Ницкъаллин структурийн белхалоша 2010-чу шарахь лачкъийна пхеа баттахь Соьлжа-ГӀалахь нохчийн ОМОН-ан базехь латтийначул тӀаьхьа махках ваьлла нохчо Гадаев Мухьаммад ара а ваьккхина, Оьрсийчу дӀахьажийра Францин Ӏедалша. Гадаевн адвокато Цветков Семёна дийцарехь, и цкъа дуьххьара Москва валийра. Цул тӀаьхьа дӀахьажийра цуьнан ваша вехачу емале. Ткъа цигахь керла Уренгой-гӀаларчу чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин декъан белхахоша дӀавелла Гадаев нохчийн полисхошка, хаам бо «Новая газето». Адвокатана хетарехь, дозанан сервисан белхалоша нохчо Москва кхаьччу хенахь официал йоцчу кепара Гадаевх лаьцна хаам дӀабелла хилла федералан кхерамзаллин сервисан Нохчийчуьрчу урхалле. Цул тӀаьхьа цхьа а бакъо йоцуш Гадаев 12 сахьтехь сов латтийна Шереметьево аэропортан Д-терминалехь транзитан зонехь. Ямалера хӀун бух болуш дӀавигина Гадаев нохчийн полисхоша бохург къасто гӀерташ ву адвокат. Бакъонашларъярхоша латкъам бина прокуратуре, Ӏедалш лоьхуш воцу Гадаев лацар бахьана долуш. Керлачу Уренгойхь Гадаев шена тӀевоьхуш хилла талламан комитетан талламан декъан векал. Нохчочо хаам бина шен дахарна кхерам хилар, адамашна тӀехь Ӏазап латторна долчу бехктакхаман гӀуллакхехула ша теш хилла хиларна аьлла. Нохчийчохь чувоьллина хан текхна ву Гадаев Нохчийчоь йозуш йоцуш хиларехьа болчу нахаца зӀенаш латторна. 2010-чу шарахь колонера араваьллачул тӀаьхьа иза лецира. «Новая газето» чӀагӀдарехь, Нохчийчуьра ницкъаллин структурийн белхалойн дагахь хилла иза кхиболу шаьш лецнарш лаьмнашка а бигина тӀемалой уьш болуш санна байа. Соьлжа-ГӀалахь нохчийн ОМОН-ан базехь латтийнера иза пхеа баттахь. Махкара Франце дӀаваха аьтто баьлча Гадаев гӀоьртира политикан тховкӀело каро оцу пачхьалкхехь. Цо дийцинера Нохчийчохь адамашна тӀехь Ӏазап латторах, ткъа иштта теш хӀоьттинера шеца чувоьллина латтийна волу Умарпашаев Ислам ОМОН-ан белхалоша лачкъорца доьзна долчу бехктакхаман гӀуллакхехула. Кавказ.Реалица къамел деш Гадаевс дийцира Францехь тоьшаллаш динчул тӀаьхьа шена, шен гергарчарна кхерамаш тийсина хиларх лаьцна. Гадаев лецира Францехь 2020-чу шарахь гӀадужу-баттахь 18 шо долчу Анзоров Ӏабдулла Парижан гергахь историн хьехархо Пати Самуэль вийначул тӀаьхьа. Гадаев дӀахьажийра депортацин лагере. Цигахь коронавирусан ун даларна иза махках ваккхар хан тӀаьхьатеттира Ӏедалша. Зазадоккху бутт чекхболуш нохчочун депортаци яр юхадаьккхира судехула. Амма оханан-беттан 8-чохь иза юха а лецира, ткъа 9-чохь дӀахьажийра Парижера Москварчу Шереметьево доьдучу кеманахь. Ша депортацин лагерера кеманна хао масех сахьт дуьсуш гайта йисцира цо, Оьрсийчоь юхаверза шена ца лаарна. Адвокат Цветковс дийцарехь, оханан-беттан 10-чохь Гадаевн ваша волчу баьхкина хиллера муьлш бу ца хуу нохчий. Цул тӀаьхьа Гадаевн гергарчара дехар дина хиллера цуьнга Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан къинхетамаллин кергӀахьара аьлла. Нохчийчу Гадаев дӀавигинчул тӀаьхьа и стенга кхачийна, цуьнгахь хӀун хьал ду толлуш Маршо радио зӀене елира цунна Францехь болчу доьзалца, накъосташца. Цигарчу нохчийн «Барт» маршо боламан лидер Сулейманов Джамбулата довзийтира шена хууш дерг. ТӀаккха вай Мухьаммадца зӀе йоцуш ю, и дӀавигинчул тӀаьхьа зӀе хаьдда ю. Цхьа хӀума билгалдаккха лаьара суна, Москвахь 12 сахьт ФСБ-но левина дӀахецна аьлла цхьа хабар дарх арадаьлла Шереметьевехь. Иза бакъ даций хаийта лаьа суна, цунна хьалха харжам биллина хилла ФСБ-с. Я хьо нийсса цӀа воьду, я Уренгое хьайн ваша волче воьду хьо аьлла. ТӀаккха Мухьаммад ша цига воьду аьлча, оцу хӀуманех шек а ваьлла, Мемориало велла адвокат гӀазкхи. 106 стаг хилла иза, Мухьаммадна юххе а хӀоьттина, ша цунна дерг билгалдаза дӀавоьду аьлла цига вахана хилар бахьанехь, оцу адвоката телефон тӀера вай зӀене вала аьтто баьллера Мухьаммадан. Иштта хиънера вайна цигахь хилларш а дохьуна, цунна го биллар, тӀаккха цо Уренгойн полицине дохьуна гӀо дехар. ХӀинца и дӀавигинчул тӀаьхьа, иштта вай цхьа а зӀе йоцуш ю, вайна цунна хууш хӀума дац.